Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Ass-agi, ahat ad nbeddel ɣef wayen akk i tuɣem tanumi yid-neɣ. Imi tin aɣ-d-inawlen ass-agi d taqcict tamecṭuḥt, d taqcict tabaḥant. Twulfem-tt ussan-agi, newwi-tt-id, txeddem isefra, tcennu, d tuḥrict deg leqraya, d tuzyint di ṣṣifa, d tumɛint n tfettusin. Azul fell-am a Marie. Azul, a Tamaziɣt Musawi. Lɛeslama-m ar ɣur-neɣ. Lɛeslama. D acu d-theggaḍ ass-agi? Heggaɣ-awen-d taxfaft. Taxfaft, d kemm ara tt-id-ixedmen? D nekk. Acḥal di leɛmer-im a Marie? 12 n sna. 12 n yiseggasen tekkreḍ-as i texfaft, yak? Qrib ad txedmeḍ axxam. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt. Tella yid-neɣ daɣen Mbarka Saɛidi, ncedha-tt ussan-agi ulac-itt, azul fell-am a Mbarka. Azul fell-awen, nekk d lǧanaza i sɛiɣ, temmut tmeṭṭut xali, ad tt-yerḥem Rebbi. Dɣa ad asen-iniɣ irkul lkuraj i warraw-is, ad asen-d-teǧǧ lbaraka. Ncallah. Lameɛna axeddim-a rrbeḥ yettruḥu akka ɣur ma s-kemmleɣ, akken yebɣu yili lḥal. Tanemmirt, teǧǧa-yawen-d lbaraka, ncallah. Ncallah. Ad farṣeɣ tagnit, Akli seg Kanada, netta n Uqbu, yenna-yi-d salem mliḥ ɣef Mbarka, atan ad tt-id-sɛeddiɣ di srid. Akli n tmurt, atan ssawḍeɣ azul-ik, yenna-ak sal fell-as mliḥ mliḥ. Fell-as s lxir. Tanemmirt. Akka tettwalim ihi, nniɣ-d taqcict taqbaylit, d tuzyint di ṣṣifa, d tumɛint n tfettusin, dɣa ma terna leqraya, tasekkurt timellalin, aḥuddu aḥunnu fell-am a Marie. Rajut tadwilt-nneɣ sya ɣer ticki, ad twalim taxfaft s yifassen ibaḥanen n Marie. Qqimet-d yid-neɣ, tanemmirt-nwen.